Welkom in Europa, blijf hier tot ik dood ga. Europa, pa, Europa, pa, Europa, pa. Wij gaan Kollumerzweach even terug om te vertellen dat de feestweek begint straks. Ja, we zien, we gaan je haast een botsing. Dat gaat de goede kant uit. Wij beginnen bij de laatste stukje. Wij mensen in Pruttelhaai hier in Kollumerzweach, want dat heb ik al hier in Twizel en Twizel en alle kanten uit en in de Westereen. De reclamecaravan, want wij hadden nieuwe week het dwarsfeest in Kollumerzweach. Goedemorgen alweer. We hadden een lietstukje te gaan en dan komen we op naar de warme hap. Alweer dan maar even op het toeter, wij gaan het industrieterrein op. Goedemorgen alweer. Stoppen. Ja, maar ik ga hier al zien wat ze leven.